Hello, dol rojo talam sago lang mani mari YouTube channel lang nor ni buku grisha de bermang nor ni bakitini kaisa special sari tu phaisak ob ongkha amana ni khorang kisa chaya ngai tonga ni sori chaya abon bagi please ke ignore khadi te tini ni video ongkha khorsha ani dol an onek to close dol bo bin request ya but bin dai bo juri tongmani kisa relationship ni bare bo bin sla bai nogo hinjage ber ka ma khaika reason tongo I abon bagai angko ekto kok sanam chungmani bo bin salano sanam sungjakmani ang ani ang tei bin salano sawai risinai mane video ni hoite faidi hinke janglai siwanu rangsak khanai ronglai jora kolok ma tonglai mani jeng khrok ni rangsak khanai ronglai jora kolok ma tongmani sungkanai asuk srap chai ki sawalai nungbai da chin halok no sungba sabai rohosinai asa kisisa walai mungba da chin halok no chungma sabai rohosinai asuk sung hamjak go hone salai mani ba chin a hamjak mungrung ba tam kari khanada asuk sung hamjak go hone salai mani rok ba chin a hamjak mungni ki sapano dam kari khanada ani khasu khane nyono chongai ani langmani logi song khane nyono chongai ani khawo doni mani tamo bahai ke nang ba ano asuk tatino suka khonani hinani ni bakhane wansukna nangkhana Saya chini kenanya no hingke jeng kenanya no busukai salanya ni nangnai nang bukok saya ambukok saya hingga hingke chin halok le haino bai thang china dio kosokai suno ke bukun klaiman gelak jeng kenanya tini am haike mogi tongi bo kuno man gelak ani rangsa khnadi nunang hamjago tofano ang break up khlaini ni muchung ya nang bai sali bahai ke tongai nang bai ek bosor kara nai tongkha nang bai ani a haloko ang bahai ke kisa sawalai mungbai chin a halok asa kolong ma kotomano dio kosogri honai amsuk bukha kara ge ani mono thacheno sanamu sungo nang ani bagi onek important langmo bo nang tongo se kathang tongmani ang je sapano joli thu je sapano walai thung nang bai tofano nang ani rangsak no to nai je burna hamsa go hane chongai ye pidi shub hemani asuk din kolok ma maganam hanamu sungya ang a time rok no asuk sungani ka time spend khlai mani rok no dio kosogri honani muchungya ang Tini bagam shuna khaklai no tini bin chadakan hana duis no tini bin chadakan ka please ka like share ko mang hata pokti te no tabun upajan jana ka please kan jana subscribe khanjan no gar ha ke mang support khai tongni hamba chotono kaham kurung tongdi